petu kan Pathian a si vekin a hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Amen. Zan caan ah tikcu caan pe ih Pathian thu le hla thawn thazaang la tlang ding ih a ra suaktu nan zate parah lungawinak tampi ka nei ih, hitawk hmun ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih min in cibai ka lo buk hai a si. Le mizan lamah Ruth bung khatnak kha kan zoh ih, tuizan hi bung hnihnak peh ding kan si ih, Baibal cang pawl hi ka sim phah ah ka run siar phah vivo ding ruangah a hranpa in run siar hmaisaknak kha ka nei lem lo ding ruangah hmaisa thlacamnak ka nei ta hrih ding. Cungnung bik kan Pathian nung Bawipa, kan lung a awi na hnenah lungawi thu kan lo sim. Minung men kan si ih, mitṭhep karah hloral thei mai kan si ih, kan parah siatnak, buaibainak, harsatnak a phunphun thleng thei ringring a si. Kan theih lo caan sung khalah in ngaihsak ih, in umpi ih, in kilhimtu Pathian na si ruangah kan lungawi na hnenah lungawi thu kan lo sim. Kan Pathian, tuizan caan ah hi hmun le hi ram ah Zoom in kanmah le umnak hmun le ram cio in Faith Prayer Group ah kan tong aw khawm thei ih kan lung a awi. Na thu le hla ruang ra suak khawm kan si. Kan Pathian, kan tikcu caan hman zomi lam in hruai rero zo bangtukin tuah na ṭongkam hmangin khat le khat thazaang kan pek awk dingmi tla simtu, a ngaitu nunram kan zate hrangah khuimi tawk zawn talah thazaang thar in ngahter fingfing hram aw. Minung in kan sim, kan phuang ih, kan ngai ih, hmansehla tinungtu na cangvaihnak tel lo cun kan sim kan phuanmi hin mi nun taktak ah sullam a rak nei ṭheu lo ih, a ṭhat khal asile a va ṭha ve tiin a luangliam lak men ṭheu. Pa Pathian, cu bangtuk si loin na ṭongkam kan theihmi, kan nunnak ah hmual nei zet le hmailam caan ke kan karnak khalah kan nunnak ih umzia nei tak a si theinak ding hrangah nang in thlaw in suah fingfing hram aw tiah pumpak kan nunnak tin cio khal na kut nungah hin kan lo hlan. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Le mizan bung khat kan simmi kha Ruth le Naomi kha an lang bik ih, cule a hleice in cang 5 tiang kan siarmi ah kha cun vanduainak rapthlak tak an par ih a thuahthuah ih a thlengmi pawl kan zoh ih, cun Bethlehem hi Pathian in mal a sawm leh sal, a thluasuah leh sal ti an theih tikah Bethlehem ah an ni va in an va kir ih, khuasungmi pawl in an rak hmuh tikah an mang a bang zet, ziangahtile an poklam dinhmun le a ra kirlam dinhmun kha a tan a tuk ih ruangah khuasungmi pawl mangbang he he in an um. Naomi tiin an kawh tikah, Naomi tiin in ko hlah uh, ziangah so in kawh duh rero ding? Pathian in ka par ih thil a thlentermi hi riahsiatpi tlak rori a si, curuangah khan Mara tiin in ko sawn uh, ti tiang khan Naomi khan a ṭong suak ih, culen bung khat a cemnak te kha mizan kha kan sim lo nain, sim ding ciamco khal um lo nain, kan theih rengreng dingah ka duh ih, bung khatnak kha ziangtin ha a cem ti a si len. Cuticun Naomi cu a fapa ih nupi Moab nunau Ruth thawn Moab ram ihsin an ra kir ih, barli fang an lak, barli fang an ah thok pekte ah Bethlehem khua ah an ra thleng. Himi a cemnak te ka run langter duh kherkhernak cu ziang a si ti a si le khun cu barli fang an ah thok pekte timi te kha si. Barli fang an ah thok pekte hi kum thok a si maw? Kum thok kan van ti tikah anmai mi thlasiar ih kum thok kha a si tlangpi. Cumi te kha ka run langter duhnak san kha neta ah a rung lang leh vivo ding. Le tuizan caan ah thangṭhatnak hla kan rak ngaimi tla ṭha zet ih, culawng si loin kan zate mipi hla kan sakmi tla tuizan caan ih thu ka sim dingmi thawn a pehpar zet, lo len a hrual aw zet ih, a lungawi um zet in rak hrilsaknak parah keimah ih nganmi a si ruangah ka run rel lang kherkher a si lo ih, kan sak lai khalah hin tuizan ih ka sim dingmi thawn hi a va rak deng aw ve aw ka ti ka thinlung a rung lang ih, cunah khan ka run langter kherkhernak sawn ka si. Asilen bung hnihnak kan vun feh ding ih, bung 2 cang 1, bung 2 cang 1nak kan siar tikah ziangha kan hmuh tei ti a si len, hi Ruth cabu a ngantu hin mi pakhat run theihternak a nei kan ti kei cu. Thuanthu a feh peh vivo mi a ngan peh hlanah hin minung pakhat kha a run ther ta. Mirang ṭong kan vun hmang si le kan cu minung pakhat introduce kha a run tuah ta maw? Cang 1nak ah ziang a ti, Naomi cun a thi zomi a pasal Elimelek ih lamin sungkhat a nei ih, cupa ih hmin cu Boaz a si. Boaz cu milian le upat tlak a si, a ti. Cang 2nak ciah khan Bethlehem an ra thlen thluh hnu ihsin an thuanthu a feh pehmi kha Ruth cabu ngantu in thuanthu feh dan vekin a run ngan. Cang 2nak a thlen hlanah mi pakhat a run langter duh ta ih, cumi cu zo a si ti si len Boaz a si. Curuangah bung 2nak cu bung 1nak ihsin thuanthu kha a rung pehmi ah khan mi pakhat kan mit a futnak ding maw, kan zohhliah dingmi, kan focus dingmi minung pakhat kha cang 1nak te hin a run tar ta ih, cumi cu Boaz a si. Le Boaz min ka run sal tikah Boaz ka run ti caan tla um men thei, Boaz ka run ti caan tla um men thei. Kan nauhak lai ihsin a hmin hi kan rak sal tikah Boaz kan ti ringring ih, Boaz timi kha ka kaan a zal sawn ih, mah lawngte ih Falam Audio Bible midang ih an tuahmi tete pawl ka vun ngai tikah Boaz ti an ti tikah hin, hihi a sal dan dik sawn tla si, hitin sal sehla ka ti. Boaz ti ka salnak hi a rei hrih lo, cun ah hi ka lei tal dan tla hi ti ṭuai ṭau deuh nawn ih, Boaz ka run ti khal len, Boaz ka run ti khal a si len, kha kha mi bang aw an si timi kan rak theihsak uh la maw? Le hitawk ih mi pakhat a run tarlanmi Boaz hi bung 2nak ahcun amah le Ruth hi langsar bik, anmah pahnih thuhla hi a lang bikmi cangantu in a langter bikmi an si ih, mah lawngte a langtermi mi pahnih hi an bang aw lo ngaingai. Ziangah ti a si len, Boaz cu milian, mi hminthang, mi thil tithei a si lai ah, Naomi cu nuhmei, mi farah, zianghman lo dinhmun te maw? Leidan in kan rel a si len an dinhmun hi lei le van vek rori ih a dang awmi minung pahnih thuanthu kha hitawk ah a rung lang si. Cun Boaz timi a sullam cu ziang a si ti a si len amah ah cahnak a um tinak a si. Amah ah cahnak a um tinak a si. Le Boaz hi thuanthu, hitawk thuanthu a lang men lawng si loin thukam hlun ih minung lakah Jesuh Khrih hmuihmel rak langter ve ciatu a si. Maw? Thukam hlun ah khin Jesuh Khrih a thlam kan ti ding maw? Jesuh Khrih sinak rak langter ciatu minung tampi an um ih, cumi lak khalah hin Boaz hi a tel ve si timi te kha ka run rel duh ih, culen hitawk ah hin Naomi in a pasal Elimelek lam ihsin ih sungkhat pakhat a nei ih, a hmin cu Boaz a si, a ti ruangah hi Boaz hi Naomi in a pasal lam ihsin a sungkhat kha a si. Le cang 2nak ka run siar ding. Ruth in Naomi hnenah, "Lo ah ka feh pei ih fang attu pawl ih hrelhmi fanglep ka va hawl pei. I zaangfahtu hnenah ka feh pei ih ka va hawl pei," tiah a ti. Cutikah Naomi cun, "Va feh awla va hawl he, ka fanu," tiah a let. Le cang 2nak ah hin sim ka duhmi cu ziang a si ti a si len, zumnak thawn kekar timi kha si. Zumnak thawn kekar lo len, zumnak nun thawi ṭuansuahnak neih maw? Cumi kha cang 2nak in run langter ka duh. Le hitawk ah hin Bethlehem an ra thlen tikah a ni ziatnak timi hi cu Bible in a ngan lo nain ni ziat a rei lo ding ti hi cu zum a um. Cumi ah Ruth in Naomi hnenah hin lo ah ka feh pei ih fang attu pawl ih an hrelhmi fanglep ka va hawl pei a ti. Fanglep timi hi kum no deuh pawl tla kan theih lo pangah lo len, khuapi lam deuh ih ṭhanglian pawl in kan theih lo pangah ti. Fanglep timi cu fang attu pawl in fangte lak ih an ret hrelhmi, a rak ṭilmi, maw, a rak tlangah pangmi timi pawl kha fanglep tiah an ko ih, kha kha fangte ih an thun, an ṭawn cih ngah lomi khami kha a relnak a si, fanglep ti. timi kha maw kan nauhak lai kan rak hawl ve nasa. Le hinah hin ziang si sim ka duhmi ti a si le khan cu zumnak thawn kekar timi a si. Ruth hi zumnak neitu a si zia cu bung 1nak ah khan mizan ah khan kan sim lang zo i, ziangah so Ruth hin zumnak a neih, Pathian zumtu a si kan ti thei si len, a ni a tlunsan lonak san kha, a ni a duhdawt, a ni a lainat i, a ni thawn umtlang hrimhrim a duh ti men si loin, a biakmi Pathian, cungnung bik Pathian, lei le van sersiamtu Pathian hi a thlahthlam thei nawn lo, a fehsan thei nawn lo ruang khal a tel timi kha mizan ah hin kan sim zo. Curuangah Ruth hi zumnak neitu mi pakhat a si. Asinain zumnak neitu mi pakhat a si tikah cui Ruth cu daite in a um maw kan ti sehlen, daite in a um lo si. Bethlehem ah ngaingai tein kan ti si len a mikhual zet lai si lo maw? Ra thlennak tla rei hrih lo. Cu bet bet ah nuhmei a si bet cu pasal i thihsanmi le fate neih hrih lo ruangah kan Falam ṭong ten leng leh kan ti kei cu. Pasal i thihsan zomi, fate nei lo te cu leng leh tin tla kan ko ṭheu i, cumi dinhmun tla rak si. Cu lawng si loin ramdangmi nunau a si bet cu maw? Curuangah hin Ruth hmin an run ngan lang ding a si le khan cu Moab mi nunau timi khen telh ta tengteng ṭheu. Ramdangmi sinak kha cangantu in a langter tengteng si. Kha curuangah kan theih vekin Ruth san lai hi thuṭhentu pawl san lai a si i, cui thuṭhentu pawl san cu minung pawl in mah duhduh i an nun, an duh dandan i thil an tuah san kha a si. Cucu Baibal ah fiangten kan hmu thei. Curuangah phundang kan sim i si len Pathian ṭihzahnak a mal caan kha rak si. Cutikah hin hi caan ah hin nunau, nuthlawi lo len leng le mithar rori cumi kha lo ah va feh i mahte i fanglek va hawl ding timi kha thil na men a si lo timi hi kan theih ding a ṭha. Maw, thil na men a si lo. Ziang ruangah ti si len mipa hmuhsuam a tong thei. Maw, sualpit a phunphun kha va tong thei si. Curuangah hin Ruth hrangah hin lo lak i fanglek va hawl hi Mirang ṭong von hmang ve khang lang sila challenging taktak a si. Maw, thil na men a si lo timi kha hinah hin ka run rel lang duh. Hmansehla, a ni hnenah lo ah ka feh pei i fanglek ka va hawl ding, tiah in a ti. Le ka sim duhmi tak cu zumnak a neitu pawl hi daite in an um men dah lo. Zumnak neih timi hi daite um lam a si lo. Maw, zumnak kan timi cu Pathian rinsannak thotho kha a si. Pathian rinsannak a neitu pawl, Pathian a zumtu pawl hi daithlang nun a si dah lo timi kha hitawkah cang 2nak ihsin Ruth nunnak i fiangten kan hmuh theimi si. Le kan thleng hrih lo nan ka run rel lang cia ding. Bung 2 cang 7nak ah ziangtluk a teima timi kan hmu thei i, zingpite ihsin zanlam tiang kha fanglek kha a hawl a si. Curuangah a teimaknak kha kan hmu thei. Le hitawkah hin ziang a run sim ka duh ti a si len, Pathian in minung hi hnaṭuan dingin in sersiam. Le Singapore ka um lai ah sermonnak ah ka rak hmang dah zo i a cing tla ziangmaw ti zat kan um lai ding. Hnaṭuan timi hi minung tampi cun tluksiat rah ah kan ruat ṭheu cu si lo sawm. Ai, Evi le Adam hi maw rak tlu si lo hai sila, hnaṭuan a ṭul lo, kei kan um herher ding nan si khawh tiin kan nauhak lai saduh kan rak that ṭheu. Sinan Baibal ṭha tein kan zoh tikah Semtirnak bung 2 cang 15 kan siar si len, Pathian in Adam hi Eden hmuan sung i a retsan a tampi a um i cumi lak i a telmi cu leiram ṭuan i kilkhawi dingah ti a si. Cun tluksiatnak hi um lo khal sila hnaṭuan timi hi um thotho ding a si i Pathian in minung hi ṭuan dingin in sersiam. Hnaṭuan timi hi Pathian in minung hrang i a design mi a si timi kha a thar in kan theih dingah hin ka duh. Tluksiat rah a si lo. Amah lawngte tluksiatnak timi hi rak um lo bang ta sehla, hnaṭuan ah hlawhsam tivek um lo ding i, harsa tuk ṭui ṭavi ṭuan ciamco tivek kha a ṭul lo i, dawm pek ciamco le ti thul ciamco kha a ṭul lo ding. Kan ṭuan vekin hlawhtlinnak hi kan ngah ding. Mah lawngte tluksiatnak hi ruangah, ṭuan hrut hro khal i hlawhtling lo hi a rak um thei maw? Ziangahtile leiram kha camsiatnak kha rak tuar ve i hling le so pawl kha a rak suah ve. Ka sim duh tak cu Pathian in minung hi ṭuan dingin sersiam. Cumi ah Bible kan zoh tikah zumnak a neitu pawl, Pathian a rinsantu pawl hi daite in an um dah lo. An nunnak ah ṭuansuahnak nun hi an nei ringring sawn. Pathian thu hi maw lak kawi ol takte. Pathian cu in cawmtu a si, hna kan ṭuan lo khalen in cawm thotho ding, ei ding cu kan nei thotho ding ti vek zawng i lak i zelthemnak i hman hi a ol takte si. Mi pakhat in leilet lo a ṭuan ve i, a fang karlak i hramphawt ti khal nei dah hlah, bialtlang i hram pawl thenfon ti khal nei dah hlah, khati khan laikhing titit vek khan a ti top i, mi in na lo te, fang na cu, cuvek, cuvek te na ṭuan zo maw an ti si le, cuvek ti ṭul lo. Pathian in in cawmtu a si, kan cin hnu hnu cun, Pathian in kan khop tawk cu in pe mai ding a ti. Khati vek kha zangzel theology a si. Zangzel Pathian thu lak dan si. Bible kan zoh tikah Pathian rinsan, Pathian zum timi hi Bawipa in in cawm thotho ding, in pe thotho ding ti daithlang i umnak a si lo i, zumnak a neitu diktak pawl, Pathian a rinsantu diktak pawl hi hnaṭuan teimama an si sawn. Maw, hnaṭuan teimama an si sawn. Pathian in mi a kawh te khalah hin hnaṭuan teima pawl hi a ko ṭheu. Zelthem i um zuah zi men hi Pathian in a hnaṭuantu dingah hin a ko lo timi hi kan theih dingah hin a ṭha. Pathian in mi zo vek minung khal a hmang thei nain zangzel hi cu Pathian a ngaih lomi si maw? Curuangah Pathian rinsan, zumnak neih timi cu zumnak diktak neitu hi cun a um men dah lo i ṭuansuah nun a nei sawn. Curuangah kha teima tak i ṭuan ding kan si. Pathian na rinsan len teima takin hna na ṭuan deuh deuh ding. Pathian cun kan ṭuan lo in in pe thei maw? Pe thei a dik. A caan caan ah, harsan mangbang kan ton tikah kan ṭuan lomi, kan hlawh lomi Pathian in thluasuah malsawm pekmi tampi in nei. Asinain cumi i ruangah hin ṭuan a ṭul lo ti zong i lak ding a si lo. Pathian in kan ṭuanmi par ihsin a thluasuah hi a tam sawn hi in pe ringring a si timi hi kan thei ding hi ka duh. Le, rawngbawltu kan si vekin kan lakah tla, Pathian thusim tete kan um ṭheu ding ruangah Pathian thusim lam zawngin tla, ka rawn forhfial a duh i. Tinungtu hi Pathian a si i, Pathian in thlaw a suah a si len kan simmi in hmual a nei i, Pathian in thlaw a suah lo a si ahcun minung in sim rero khal sehla, zianghman a sawt cuang lo, ziangtluk i kan si ṭa ti khal len, ziangtluk i kan timlam khal a si len, Bawipa in thlaw suah lo cun zianghman a si cuang lo ti hi a dik. Pathian thluasuah hi Pathian i hriak a thi thlaw a suahnak hi kan hrang i sullam a neihnak tak cu si. Asinain cumi i ruangah si ṭa di a ṭul lo, Bible siar a ṭul lo, timlamnak neih a ṭul lo, a tikcu te ah, maw, Pathian i rawn phuangsak mai ding ti vek zawng kha a cin i cin ding a si lo. Kanmah le kan dinhmun kan tlin tawk tein Pathian thu kan sim ding khalah hin kan timlam ding, study kan tuah ding, thla kan cam ding, Pathian thu hi kan siar kerh ka ti, kan ruat i kan hliakhlai si ahcun maw, Pathian cun a thuthup hi in hmuhter cingcing hau kho. Curuangah ziangtinkim ah zumtu nun hi daithlan nun a si lo timi te kha hitawk cang hnihnak ah kan zir dingah ka duhmi si. Thufim bung 6 cang 6 cang 8 kan theih zet kha. Ziang a ti, mize cun sihte va zoh seh, ti a si kha. Maw, sihte va zoh seh, tiah khan a ti. A sihte va zoh ding ringawt kha in fialmi a si lo i, sihte nun ihsin kan zir dingmi kha a rel duhmi si. Sihte pawl cu an teima, maw, ṭhal lai ah, fur hrang i an ei ding an khawl, hna an ṭuan an hawl, sihte pawl khi zoh awla anmah hnak i tumtum hau khawn put lui lo rero si lo sawm. Anmah hnak i tumtum an thiar rero. An nunnak ihsin teimak ṭuansuah nun kha, i zirter kha in duhmi a si. Le, cun cang hnihnak ah, hitawk ah malte ka run rel lang duh betmi cu ziang a si ti a si len. Ruth hin a tuah dingmi hi a ni hnenah ṭha tein a sim. Hitawk i a sim dan hi a tuah dingmi a sim menmen si loin a ni i remtipinak kha ngah a duh maw? A ni i remtipinak thawn hna va ṭuan a duh ruangah a ni hnen i a simnak san kha si. Curuangah a ni hnenah a ni kha upatnak a nei maw? A ni upatnak a nei i tangdor nun a neihnak khal langtertu a si timi te tla hi hitawk ah run sim ka duh. Le tuiṭum hi cu Khristian innsang lam focus tuk thil a si lo i ruangah khatawk kha cu tampi run sim lovin cuti hmuah khan ka van duh tawk ding i cang thumnak ah kan vong feh ding. Le a ni cun, va feh awla va hawl e he a ti i cang thumnak ah, curuangah Ruth cu lo ah a feh i rawl ṭuantu pawl i dunglam in a thlun i fanglep cu a lak vivo. A fehnak cu Elimelek i sungkhat Boaz i lo a rak si, a ti. Le hitawk ah hin Boaz i lo a rak si timi kha a va fehnak kha Boaz i lo a si thu lawng kha a langter duhmi a si lo i, Boaz i lo i a va feh ngah hi a va feh pang ngah a si lo i, vanṭhat thil thu in cui Boaz i lo ngelcel ah a va feh ngah khal a si lo i, Boaz i lo i a va hawl ngah ngelcel kha Pathian i hnaṭuannak a langter duh a si timi te kha run langter ka duh. Le Chin Standard Version in ka run siar ding. Hitin a ti. Cun anih cu a pok i a feh, cule lo i fang attu pawl dung ihsin an hrelhmi a sar. Anih cu Elimelek i sungkhat Boaz i lo ah a va feh ngelcel. Chin Standard Version i ka run siar duh sannak cu ngelcel timi kha a lang maw? Khatawk i ngelcel timi khan sullam a nei tuk. Le Mirang a siar thei pawl, King James lo len version dang deuh tla kan rak siar si len, her chance happen ti si. A khuan a zi maw? Ruth i hrangah khan a khuan a zi vanṭhatnak tikcu ṭha kha a rung thleng timi kha a langter. Curuangah hin cangantu hin Boaz lo, a va fehnak kha Boaz lo a sinak thu kha a rel lang duh men si loin, khatawk Boaz lo ngelcel i a va feh ngah hi thil pang men a si lo i, a phen i cangvaitu a um a si timi kha cangantu a langter duh. Cumi cangvaitu cu zo so a si kan ti si len kan Pathian a si. A hmin sunglawi sin ko seh. Curuangah palh thil thu in a va feh khal a si lo i, vanṭhat thil thu in a va feh ngah hrimhrim khal a si lo i, Boaz lo ngelcel i a va thlen hi a phen ah hnaṭuantu um Bawipa in hnaṭuan a si timi te kha hitawk ah kan hmuh theimi si. Le zumtu kan nunnak ah ziangso ka rel duh ti sin a caan caan ah cun vanṭhat ah kan ti ṭheu. Maw, lei ṭongkam kan hmang i vanṭhat ah kan ti, a sual ka tinak a si lo. Vanṭhat ah, ai, ka va vanṭha ve tla kan ti ṭheu i, cuang ka va vanṭha ve, vanṭhat ah kan ti ṭheumi pawl hi pang thil thu i kan par i thleng le kan va ton menmi a si lo i, ka van a ṭha tuk aw ti ding khop i kan par i thil a thlen ṭheu hi hmuh lo a phen ah cangvaitu Pathian a rak um i Bawipa i ruangah a si ṭheu. A hmin sunglawi sin ko seh. Khualak na va i na ṭul zetmi minung na va tong ngah, hmun pakhat khat ah na va feh i, na hai zetmi maw, na ṭul zetmi thil vek si maw, na va ngah, na va hmu. Ai vanṭhat tlak takin tuini cu cumi ka va ti ngah ngelcel, cumi ka tong ngelcel, tuisun cu ka vanṭha tuk a ka lucky lawlaw si, kan ti ṭheumi pawl hi leidan cun vanṭhat thil thu vek a bang ko nain, cubangtuk tong dingah le kan par i thleng dingah hin maw, Bawipa i hnaṭuan hlir a rak si. Curuangah vanṭhat thil thu ti kan ti ṭheumi parah hin Pathian hnenah hin lungawi thu sim ringring ding kan si timi te tla kha hitawk ah hin run rel ka duh si. Le Thufim cun ziang a ti? Thufim bung 3 sungah Pathian cu na thinlung zaten rinsan awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding a si, a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian rinsan aw. Na tuah dingmi a hnenah hlan aw, amah in lamzin dik a lo hmuh ding. Ruth in Pathian rinsannak a nei, Pathian a zum. A voikhat, a nikhatnak fanglep hawl ding i a va fehnak ah hin, an khuasung i milian le miṭha le micallang Boaz lo kherkher a va feh ngah hi maw, Bawipa in a lamzin a rak sialsakmi si. Hmun dang deuh ah rak feh peng bang ta pang sehla, khai ni kha Ruth hrangah hin ni se tak, ni duh um lo tak, thil duh um lo tak a va tonmi tla si men thei. Hmansehla a kekarnak lamzin hi Bawipa in a rak khih hmuh si. Anih mithar in hi lo cu cumi ta a si, hi lo cu cumi ta a si, tiah zo so theih ding? Anih mithar in hi lo neitu cu a ṭha, hi lo neitu cu a ṭha lo, tin ziang so theih ding? Mi ṭha pa ih lo ngelcel ih a va feh ngah hi Bawipa ih ṭhatnak, Bawipa ih lamhruainak, Bawipa ih umpinak a si timi te kha hitawk ah hin thazaang ka run pek awk duhmi si. Le cang 5nak kan vun siar pei. Cang 5nak ah ziang a ti ti a si len, cutikah Boaz in a lo rawl ṭuantu, ai, sorry, aw, cang 4nak ah hau khaw. Khua a hung tlai deuh tikah Bethlehem ihsin amah Boaz cu a ra thleng. Bawipa cu nan hnenah um hram seh, tiah rawl ṭuantu pawl cu cibai a buk. Cule annih in Bawipa in lo thluasuah hram seh, tiah an sawn. Himi cang ka vun siar cu mawi hi ka ti tuk lawmmam. Ziang ruangah ti si len, lo neitu pa, kuli a sortu pa, a lo ah a sormi pawl umnak ih a va feh tikih, an hnen a va thlen tikih, a ṭong hmaisa bik cu ziang so a si? Bawipa cu nan hnenah um hram seh, ti si. A va mawi ve ti aw law. Boss tak vekin ti ṭhul ṭhawn a um lo. Culawng si loin lo hnaṭuantu pa, ai, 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 nan hnaṭuan dan kha, nan hnaṭuan dan kha. Ei, nang pa kha, na thil ti dan kha na va ze ve. Ṭha ten ti hen uh, khah tliau deuh hen uh, ti vek kha a va ṭong hmaisa bikmi a si lo. A va hrang ṭuk ṭau lo. Mi vek hi a va vit ciamco lo. Si lo sawm. A va ṭong hmaisa bikmi cu Bawipa cu nan hnenah um hram seh, ti si. Cule annih in ziangtin an rak ti ve? Bawipa in lo thluasuah hram seh, tiah an rak sawn ve si cu. Curuangah hin sortu le sormi karlak ih an ṭongkam an pehtlaih awknak hi a mawi ka ti tuk ih an ṭongkam ihsin Pathian mi an sinak, Pathian ṭihzahtu an sinak hi kan vun siar khal ihsin kan thei thei hau ko. Zumtu a mi le fate pawl hi Pathian mi kan sinak a langsuahnak ding lamzin phun dangdang a um. Cumi lakih a telmi le a thupi zetmi cu kan ṭongkam ah a si. Aw, mi in kan ṭongkam ihsin Pathian mi kan sinak hi an kai ngah kei maw? An thei ngah kei maw? Pathian mi si ih a ṭongkam dawng dah tuk, thlah dah tuk, ti hluk hlo si lo sawm, ngai nuam lo taktak, mi ning natnak ding ti vek si maw? Ṭongkam ren, mi ren lo tuk ih ṭong suaiso ti vek hi maw? Pathian mi pawl hmurka ihsin a suak dingmi a si lo. Kan ṭongkam ihsin mi in Pathian mi kan sinak hi hmu hai seh. Si lo sawm, na cangvaih lo khalen rualpi pawl thawn nan um ih na ṭong dan ihsin maw, na thusimmi ihsin, na hmurka suak ihsin mi in Pathian mi na sinak hi an thei thei pei maw? Maw na ṭongkam ihsin, khi nu, khi pa, khi cu ka rualpi kom ding ci pawl a si lo, a si hi ti ih mi ih hrial vuvo mi tla kan si pah cun tiaw a poi zet ding. Cun Pathian mi pawl cu kan ṭongkam hrimhrim ihsin Pathian mi kan sinak kha langter ding a si. Cumi lawng hman si loin hitawkin ziangmi a langter ti a si len, hnaṭuan Boaz hi mi va sortu a si ruangah hin a hnaṭuantu pawl hi a nautat lo maw? A hnaṭuantu pawl hi a nehsawh lo. Ziang ka hnaṭuantu men an si pam ti men ih hmuai tuk ih thlaknak khal a nei cuang lo. Cumi kha a langter. Minung tampi cu malte boss kan si deuh len si lo sawm, kan kut hnuai ih hnaṭuantu pawl hi ren lo ngaingai ih ti suaiso vek ih ti hluk hlo hmang tla hi kan um. Pathian mi le fate pawl cu boss dinhmun ih kan ding khal a si len, midang va sorsawngtu kan si khal a si len, kan hnaṭuantu pawl kan biak dan ah, kan pehtlaih dan ah khat le khat upatnak nei aw ih pehtlaih ding kan si. Maw, Mirang pawl cun mutual respect an ti. Mah dinhmun san deuh ruangih midang ziar siar lo vek ih ti hluk lo. Kha vek kha zumtu pawl kan si dan ding a si lo. Mi zo vekte an si khal a si len, leidan ih tahnak ah an hnak ih kan dinhmun a va sang khal a si len, awkam ṭhate thawn mi hi respect, upatnak pekin pehtlai ding, biak ding kan si timi hi ka sim duh. Pathian hnaṭuantu tla hi maw, Pathian ih hman deuhmi si ruang ih hnar puar lawk mai hi ol takte, pulpit par vek ihsin, mi hmai vek ihsin, mipi hi ziang siar lo vek ih ti lup lo tla um thei ve maw? Pathian hnaṭuantu khalah hin Bawipa in mi hnak ih cungcuang deuh ih mi in hman ruang ih mipi ziang siar lo, duhtawk ih mipi vek khal rit suai so, ṭongkam thlah dah ti vek tla hi ol takte. Leidan khalah milian le hnaṭuan neitu vek va si ruang ih midang va nautat zianghman rel lo vek ih ṭongmai hnaṭuantu hmuhsuam ti vek tla hi um thei. Cucu Pathian mi pawl kan nunnak ih thil thleng dingmi a si lo timi te hi Boaz nunnak ihsin kan zir dingah ka duh si. Anih cu a hnaṭuantu pawl hi a sormi si khal hai sehla, ka sormi ti ih zohniamnak, hmuhsuamnak, nautatnak hi a nei lo lawlaw timi hi a ṭongkam ihsin kan hmuh thei, kan zir theimi cu si. Le cuihsin Pathian ih hnaṭuan a mak dan zia cu ziang a si ti a si len, hi Ruth in a lo ih fanglep hawl ih a rat ni ngelcel ah Boaz hi a lo ah a ra ve timi hi a mak zet. Lo neitu pawl hi an lo ah nitin an feh kher lo men thei maw? Sinan hi ni ngelcel le an lo ih Ruth a um lai ah hi a rat tla hi Pathian ih khuakhan lairelnak thotho kha a rak si. Le cang 5nak kan vun zoh tikah ziang a ti ti a si len, cutikah Boaz in rawlṭuantu pawl hotu a hnen umpa hnenah, "Khi nu khi khuilam fala so a si maw? Khuilam fala so a si, khuilam minung so a si?" tiah a sut. Boaz cun a lo ih fanglep a hawltu a vun hmuh tikah, "Khi khi cu mi farah a si maw? Khi khi cu nung thei lo mi farah harsa a si awm zik hi," tiin ziang kan ti ding, a zoh liam men lo maw? Kha kha zoha a si timi thei hliah dingin a hnaṭuantu pawl kha van sut. Himi in a langtermi cu mi ngaihven a neihnak, mi ngaihsak a neihnak, mi thlauthlak hmang minung a si lonak kha a langter a si. A lo ih fanglep hawltu hi zo a si timi kha a sut hliah ta kherkher. Minung tampi sisehla cun zoh liam men ding. Culo sawm, fanglep hawl cu ziang mi farah pawl fanglep hawl cun um ringring ih, kha kha cu thil pangai vek ih neih ta ol takte. Asinain a lo ih a ra thlengtu hi mi zo vek an si timi kha Boaz cun a ngaihsak a si. Le a hnen umpa cun a vun sim ih, Naomi in Moab ram ihsin a rak tlunpimi nunau a si. Zaangfah tein rawl ṭuantu pawl an dunglam ka thlun pei ih an hrelmi fanglep ka lak hram pei tiah i dil. Zingpit ihsin tu tiang a ṭuan ih tu baite khan deu sungah a vung cawl a si tiah a hnen umpa cun a vun sim fiang. Cutikah a vun sim fiang le veten Boaz cu khui ah a feh hngal? Ruth hnenah hin a va feh hngal si. A va feh tikah ziang a ti? "Ka fanu, thu ka lo sim ding. Khui hmanah feh hlah aw. Hi lo lawngah hin rawl cu hawl ka vaw. Hinah um awla ka rawl khawmtu nunau pawl hnenah hin ṭuan aw," tiah hin a ti. Le ka fanu ti a kawh tikah a sungkhat a vong sinak ruangih a va ko kha si mai lo ih, an san lai khalah hin kan Laimi vek an kum tan awk dan in an ko ve maw? Curuangah Boaz khan Ruth kha ka fanu ti a kawh tikah an kum a tan aw hle timi kha a langtertu pakhat a si. Culen hitawkah hin khui hmanah feh hlah aw a van ti ih, a hmaisa bik Boaz in Ruth hnenih a ṭongmi hi Ruth in a ṭul tukmi le Ruth hrangah hin hnangamnak rori a si. Maw, ziang ruangah ti a si len, lo dangah a feh a si len, mipa ṭha lo, mipa sual a tong thei timi hi Boaz khal in fiang tein a thei. Curuangah hi Moab ram ihsin a rami Naomi ih rak hruaimi Ruth hi mi ih hmuhsuam le tisiat a ton ding kha a sian lo ih ruangah khui hmanah feh hlah aw. Hi lo lawngah hin rawl cu hawl ka vaw, ti a tinak san cu a si. Hitawkah hin ka run rel ding. Minung tampi in Ruth cabu hi an siar tikah romantic takin an siar ṭheu ih si lo maw? Fala le tlangval thu na siar vekin an siar ṭheu ih, puanlang tukin an vun ruat ṭheu. Boaz in Ruth hi hmun dangah feh hlah, Hitawk lo lawngah hin hawl aw a ti tikah hin, khakha nuthlawi a si, a hmel vek a ṭhat vungvi ruangah a uar deuh i, si lo sawm, a khati vek romantic lam deuh zawng in a rak zoh i ruangah hmun dang feh a siang lo si hlah kho. Hi a ṭongmi hi Ruth a hmel ṭhat ruangah maw, leng le a si ruangah a ṭongmi si loin Pathian mi a sinak i ruangah midang lainatnak thawn a ṭong suakmi si timi kha kan theih dingah hin a ṭha. Ruth rak si loin mipa fanglep hawl si khal sehla, Boaz hin hi a ṭong suakmi vek hi a ṭong suak thotho ding timi cu a nunnak sin kan thei thei. Maw, mi ṭha, mi fel, mi pakhat a rak si. Le culen ramdang ihsin a rami nunau hrangah cun, Ruth hrangah cun ziangtlukin Boaz ṭongkam cu a sunglawi ding. Ruth hrangah cun hnangamnak a si. Maw, zavih lo ah ka hawl ding ti buai a ṭul nawn lo. Culawng si loin hmuhsuam nautat ka tong pang kei ti khal phan ding um nawn lo. Culawng si loin himnak a si. Mi in in hmuhsuam pang pei maw ti phan ding a um nawn lo. Culawng si loin tlainak a si. Ziangso tlainak a si ti a si le khan cu, tidai khai cia mi kha in huah hau men dingin Boaz in a sim. A hnuai lam kan von siar tikah ziang a ti? Rawl an ahnak kha zoh awla fang attu mipa pawl cu nangmah lo hnai hnok lo dingin ka tiam cia zo. Boaz in si lo sawm, Ruth sahimnak kha a ngaihtuah sak i nan hmuhsuam lo ding, nan hnai hnok lo ding ti a sim. Culawng si lo, na ti a hal a si le, a si khal le, mipa pawl i an khai cia mi thawl sung i ta kha rak in aw. Ngaingai ten ti ahcun an san lai ah hna an ṭuan tikah nunau hi tidai khaitu sawn an si ṭheu. Sinain tu cu ziang a ti, mipa pawl i an khai cia mi, khai cia mi kha in dingah hin a ti. Maw? Kha le, a lo i hawl a sian lawng a si lo, a sahimnak ding khal a tel. A sahimnak ding lawng hman si loin thluasuah dang kha a rak tel bet si. Maw? Le hitawkah hin kha ka sim ciami ka von nolh leh sal ding i, Boaz hi nunnak i uar a um em em mi cu thuṭhentu san ah hin mikip in anmai duhdan le ṭha ti dan i an nun huahau lai fang a si lai ah Boaz cun Pathian ṭihzah nun neimi a sinak kha a rak langter. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Zan hmaisa i ka simmi ka ron kaikuah phah ding. Thlarau lam zawng i khua a thim san a si lai ah Boaz cu khuathim lak i si ar eng vekin, arsi tleu vekin Pathian mi a sinak hi a langter a si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Zumtu kan nunnak a thupi tuk. Na kiang na kap, na umnak, ramdang na thleng, na rualpi lakah Khristian an um lo, khawvel mi an si thluh khal a si len, duhtawk i nung huahautu an si khal a si len, cubangtuk lak i na tlanlen dah caan khalah an nundan vekin nung hlah aw. Khuathim lak i arsi tleu a lang vekin Pathian mi na sinak a langsuahnak ding hmun a si. Pathian mi kan sinak a langsuahnak ding hmun a si timi te kha hitawkah hin ka run rel duh. Le curuangah Ruth cu a lungawi tuk, cang 10nak ah ziang a ti? Cutikah Ruth cun a hmai le lungdai in a kun i Boaz hnenah cun, "Ziangah so kei miphun dang nunau hi hi tlukin i zaangfah i ka zawn i ruah?" tiah hin a ti. Maw, curuangah hin Ruth hi a lungawi tuk, a hna a ngam i, a hna a ngam i Boaz hmai rori ah hin a kun a si. Le hitawkah hin i pakhatte run thazaang run pek awk ka duh. Ruth hi leidan i kan von thlir a si len mi vanduai zet a si. A pasal a thihsan fawn. A ni hnen ihsin pasal dang von ngah ding beisei ding a um lo, ziangah fate dang khal a nei lo. Fate dang nei thei ding dinhmun i mi naunal khal a si nawn lo a ni kha maw? Cutivek dinhmun te a si. Farah hnianghni tein a um. Sikhalsehla harsatnak tamtak karlak ah a parih thil ṭha a rung thlengmi ah hin maw lungawinak hi a nei si. Lungawinak hi a nei si. Zumtu kan nunnak ah thazaang pek awk ka duh. Kan dinhmun harsatnak hi tum sawn i rettu si loin harsatnak lak i thil ṭha kan par ih a thlengmi ah hin Bawipa ih hnenah lungawi hna a thiamtu zumtu kan si ding hi a thupi zet. Na neih hrih lomi par ih Pathian vuivaitu si hnakin Pathian ih a lo pek ciami parah lungawi thu sim thiam aw. Si lo sawm, na tluan lonak tam zet hnakin na tluannak parah lungawi thu sim thiamtu kan si ding hi a thupi zet. Cangantu in rak ngan dai, mi pakhat Pathian Thuthang ṭha simtu, Thuthang ṭha sim ding ih a feh zik zawngah a ha a na ih ṭong khal ṭong thei loin a na lutuk ti si. Pathian a hun to, Bawipa, ziangruangah so na hna a ṭuantu ka si, tawktu ah thusim ding ka si. Thusim ding hi tluk ih thil sunglawi a um lai, thil thupi um lai ka ha na natter, ti kha si. A thinlung sungih Pathian ih run simmi cu, Aw ka fapa, na ha pakhat a nami parah in mawhthluk ih, ziangruangah so a tam sawn a dammi parah lungawi thu in sim lo, ti si. Minung hi cun kan tluannak le thil ṭha tampi kan don, kan comi pawl ih ol tukin kan theihngilh ih, kan par ih remcan lonak, semrem lonak, ziang si maw harsa rung thlengmi ruangah hin Pathian kan vuivai ol tuk ṭheu. Si lo maw? Curuangah kan tonmi harnak hnakin Bawipa in kan par ih thil ṭha a thlentermi ah Pathian hnenah lungawi thu sim thiamtu kan si ding kha thupi zet. Pu Tum Ṭhel in a dam lai a simmi hi ka thinlung ah hin a tap ringring. Ziang so a ti? Vanduainak tla hi maw ton zenzen hi theih lo hauh khaw. Kan vanduai kan ti ṭheu, kan ti ṭheu tak nain kum khat ah voi khat hman vanduainak kan ton lo caan hi um si. Kan ton hmanah kum thum ah voi khat ti vek hrawng fang si vanduainak hi kan ton. Curuangah hin Pathian hi vuivai ngam ding kan si lo. Kan vanduai caan hnakin vanduai kan ton lo caan hi a tam sawn a ti. A va dik lawmmam ve tiah law. Singapore le ramdang ih um pawl kan inntek pawl an her he he tuk ih ruangah Pathian te ziang tin so inntek ṭha ka lo dil rero hi vek lamlam ih in kuat hi Pathian tawh ol takte si lo sawm. Olte ding minung sinak in kan von mawhthluk awk lam a si lo ih maw, minung sinak cun harsa kan ton tikah a ol ve ṭheu lo. Mawhthluk awk lam si loin thazaang peknak kan hman duhmi cu si e. Harsat kan ton caan um ṭheu ding. Kan beisei lo vek ih kan par ih thil thlengmi a um ṭheu ding. Asinain cumi karlak ih hin Bawipa cun a ṭhatnak hin hmuhter ringring so khaw. Curuangah kan tonmi harsatnak hnakin Bawipa in thil ṭha in cotermi parah lungawi hna thiam kung. Ruth hi leidan ih dinhmun sezette a sinak ih a riahsiatnak hi ngan lang ih hmuh ding hi a um lo ih, asinain a va cangvaihnak par ih, a par ih thil ṭha a thlengmi parah hin lungawinak hi a nei a si. Cuih nun cu kan zir dingah ka duh zet. Le kan vun feh hrih ding. Boaz in ziangtin so ti, ti a si len, hitawkah cang 11nak kha cu a ni par ih a tuahmi pawl kha a si, kan vun kan deuh ding ih, culen cang 12nak ah, hiti in a tuah ruangah hin Bawipa in lo rul hram seh, a thlanuai ih humhimnak na hawlmi Bawipa, Israel ih Pathian in a laksawng cu famkim zetin lo pe hram seh, tiah khan a ti. Culen hitawkah cang 14nak ah kan vun feh ding maw? Kha Boaz ruang ih Ruth a hnangamnak kha cu kan vun kan hrih ding ih cang 14nak ah suncaw ei caan a si tikah Boaz in Ruth hnenah cun, "Ra awla sang hi ra ei ve aw, sabit ti sungah ciah in ra ei ve aw," tiah a ti. Curuangah Ruth cu fang attu pawl lakah cun a to ve ih Boaz cun vaikan a rak pek. Khei. An san lai hin maw vaikan a rak um zo hau khaw. Vai pawl hin rak um tuan nasa si ding hi. Cuihsin, hitawkah khop zetin a ei hnuah a hlahmi tla a um lai. Cule fanglep hawl dingah a feh hnuah Boaz in a hnaṭuantu pawl cu fangcang pawl, fangcang phal pawl lak khalah fang cu hawl ve ko seh, dawn hlah uh. Fangtel sung ihsin malte zuk uhla a sar dingah tanta hrim uh, a kawk khal kawk hlah uh, tiah thu a pek. Thu pek rori si maw? Le hitawkah hin ziang ha run sim ka duh ti a si le khon cu, zaangfahnak hi cu daan hnakin a sang sawn. Zaangfahnak hi daan hnakin a kekar a sau sawn. timi te kha hitawk in run rel ka duh. Le lo sung ih fanglep hawl ding hi cu Pathian in Mosi feh tlangin Israel pawl hnen ih dan a rak pekmi si. Nan lo sung ih fanglep pawl hi nanmah in nan hawl sal lo pei a ti. Ziang ruangah khuasung ih farah zonzai pawl in ei ding an hmuh thei venak dingah nan tan ding ti kha si. Curuangah hin a lo sung ih fanglep hawl a sian kha cu Mosi dan a thlunnak langtertu a si. Pathian ṭihzahnak thotho maw? Pathian thu a thlunnak langtertu a si. Asinain ziang so si? Mosi dan cun farah pawl hi lo sung ih fanglep hawl siannak a pek rualrual in Mosi dan hnak ih hla sawn in Boaz cun a tuah. Cucu ziang so si? Fang an hrelhmi lawng si lo, fang phal sung ihsin kha mal tete zuk uhla a sar dingah ret hrim aw ti. Si lo maw? Kha a sar dingah hin a zuk hrimter hrim, a zukter hrim cu maw? Ruth hrangah hin a nuam a ti nasa kei cu, aw, si lo maw? Fang til kan rak hawl ve ṭhemi mi lo sungah hin hrelhnak a tam deuhnak lo tla cu kan lungawi tak cu maw? Cumi ah anih cu a sar dingin an zuk phah phah lam ding cu, Ruth hi cu nuam a ti zet ding. Cu lawng si loin ei ding a pek, cuihsin mipa pawl kha tuahmawh lo dingin a sim cia fawn, midang lo ah hawl lo dingin a ti, ti hal kha len khai ciami in ding a ti fawn. Curuangah hin, Boaz in Ruth par ih a tuahmi hi dan ih a fial cin lan rori a si timi hi hinah hin fiang tein kan hmu thei. Jesuh in ziangtin so a ti ti a si len, Matthai bung 5 cang 41nak ah peng khat phur dingin a lo fial a si ahcun peng hnih tiang va phurhsak aw. A umzia cu ziang so si ti a si len, dan cun phutmi in nei ih asinain zaangfahnak, Pathian ih ruangah zaangfahnak nun a neitu pawl cun dan phut ruang ih tuah si nawn loin, dan ih a phutmi hnak ih hla sawn hman in an tuah ṭheu si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Zumtu na si tikah cun himi hin a tuah thei ding. Si lo maw? Dan ih a ummi cin lawng si loin maw? Dan ih a fialmi hnak ih nasa sawn hman hi zumtu cun kan tuah thei si. Si lo maw? Mosi dan cun ziang a ti ti a si le khan cu mi that hlah. Jesuh cun ziang a ti, a unau huatu cu mi that a si zo. Mosi dan hnak ih sang sawn zel a si. Ziang in ti, a lo hremtu pawl kha hua in ti maw? A lo hremtu pawl hrangah thlacam uh ti si. Mosi dan ahcun ha ai ah ha, mit ai ah mit. Sinain Pathian mi pawl cun in huatu, in dokalhtu pawl par khalah thil ṭha kan tuah thei, thla kan camsak thei lai, dan luan a si zo. Curuangah Boaz nunnak ihsin a fiang em em ih Pathian ṭihzahnak nun a neitu pa ih nunnak ihsin zaangfahnak a luangsuakmi cu dan ih fialmi hnakin hla sawn in ke a kar a si. Zumtu nang le kei khal nun neitu kan si ahcun Thlarau Thianghlim zarah kan tuah theimi thil an si ve timi te kha hitawkah ka run siar duh. Cucun ho khaw, fang cu a van hawl ih a ṭheh tikah ziangzat a ngah ti a si len han khat a ngah. Han khat hi ka theih sual lo si len i pung thum kan i lam siar dan in maw, pung thum tang khat le pung khat kan ti kei cu, cumi kha han khat a si. A ngah ṭha nasa. Bible thiam pawl in an ngannak ah han khat timi cu minung pakhat in ni 20 ihsin ni 30 karlak ei a si ti si. Ni khat a hawlmi hin ni 20 tlun lai maw, lo len thla khat tiang hman a daih thei, cu hmuah ei lai va ngah ṭhuaih ṭhi a si cu. An san lai ah fanglep hawl pawl in fanglep an hawlnak ihsin an ngah thei zat cu ziang tluk hrawng so a si ti a si len ni khat ei, ni thum ei a hmu theitu pawl hi hmu ṭha tak pawl an si ti si. Cu lai ah Ruth hi cun ni 20 luan ei verver a va hmu ta riai. Si lo maw? Cumi thawn inn ah khan a vong tlung. Le a kan tikcu a mal thlang ih kha kan vun feh ding, na ka run siar ding. Le cang 17nak ah, curuangah Ruth in lo sungah fanglep cu zanlam tiang a hawl ih a ngahmi hmuahhmuah cu a vuak ṭheh tikah han khat lai a kim. Cun a fang phur in inn ah a tlung ih fang a khawmmi cu a ni hnenah cun a hmuh. Cule a sin cawhlahmi khal anih hnenah a pek. Cutikah Naomi in, "Tuihsun khuitawk ah so fanglep na hawl, zavih lo ah so na ṭuan, a lo zaangfahtu cu Pathian in thluasuahnak pek hram seh," tiah a ti. Ruth in ziang a ti? "Boaz an timi pa ih lo ah ka ṭuan a si," tiah Naomi cu a sim. Himi ah hin Ruth hin Boaz hi Naomi lam ihsin sungkhat kan si timi hi a thei hrih lo. Ziang ruangah? A ni in a sim hrih lo. Tu tik lawngah hin a ni in hitin a von ti. Cutikah Naomi cun, "A nungmi parah siseh, a thi ciami par khal siseh, zaangfahnak a thlenter ringringtu Bawipa in Boaz cu thluasuah hram seh," a ti. Cule Ruth hnenah, "Boaz cu kan hrinpi, kan sungkhat ngaingai so khaw a si. Kannih inn kilkhawitu ding khal amah a si," tiah a ti. Le hitawkah a netnak ah ziang si ka sim duhmi um ti a si len. Le Ruth a rung tlun tikah cun Naomi ih nun cu a hring hlun hlo. Mi lungawi ti khalin in ko hlah uh, Marah ti ih, ti sawn in in ko uh, a titu nu nunnak hi rung hring hlun hlo. Ziangha a ṭong suahmi cu Boaz te lo ah ka va hawl ti Ruth hnen ihsin a theih ve ten ziang a ti? A thimi le a nungmi par khalah siseh, zaangfahnak a thlenter ringringtu Boaz cu Bawipa in thluasuah hram seh, tiah khan a ti. Himi ciah hin Naomi hin Pathian in in dungtun lo ho maw, Pathian in in thlauthla lo ho maw timi hi a vun hmu vuarvi. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Nikhat hna va ṭuannak ah an sungkhat a simi le milian a simi le miṭha a simi Boaz ih lo ngelcel ah Ruth a va feh ngah timi hi Naomi cun fiang tukin a hmu ih, hihi thil cangpang a si lo ve. Pathian ih hnaṭuan a si ti hi Naomi in a hmuh ve ih ruangah ziang a ti? Mithi le mithi zo le a nungmi par khalah zaangfahnak thlenter ringringtu Bawipa a ti. A umzia cu ziang so a si? Aw, a pasal fate thi zomi pawl le tu ih a nung laimi khal hi Bawipa in in theihngilh lo, Bawipa in in ngaihsak lai timi kha Naomi hin a von kai ngah a si. Curuangah hin a hrangah ni sunglawi tak a si. Ziangha sim ka duh? Ṭahnak horkuam ih kan thlen caan a um ṭheu nain Bawipa in lungawinak in in thuam leh sal cingcing. Aw, Salm nambar 30, siarnak 11nak ah ziang a ti? Ka riahsiatnak cu lungawi ih laamnak ah i thlengsak zo. Ka riahsiatnak khumdip puan cu i hlitsak ih lungawinak hnipuan i hruhter zo. Curuangah dai ziarzi cun ka um lo ding. Nangmah thangṭhatnak hla ka sak ding a ti. Si lo maw? Ṭahnak horkuam, mitthli tlaknak horkuam ih kan thlen caan hi a um maw? Um tuk lam. Asinain Bawipa in cumi pawl hmuahhmuah cu kan lungawinak a canter leh sal ṭheu. Ṭahnak pawl, ni pawl a liamter ih kan hrangah lungawinak ni thar hi Bawipa in a suakter leh sal ṭheu a si. A hmin sunglawi leh seh, zumtu unau, tu na dinhmun ah harsat na ton caan tla si thei, leiba vanvun na neih caan tla si thei, maw, inntek ṭha lo tak na neih caan tla si thei, boss kut hnuai ah na ṭuan semrem lo zetin na ṭuan caan tla si thei, sinain na beidong hlah aw. Ni nikhat ah hi na mangbangnak, na riahsiatnak le na aanhainak ni pawl hi Bawipa in lungawinak ni ah a lo thlen leh sal ding ho khaw. Marah ti in ko mai uh ti a titu Naomi tak ngial hman hi maw? A tawp, a tawp ahcun Bawipa a thangṭhat thei ve thlang a si hi. A va sunglawi ve tiau law. Cun, Naomi ih ṭongkam ihsin kan zir ding ih ka duhmi a um lehmi cu ziang a si ti a si len, Naomi hin Pathian hi credit a pek. Credit ti hi cu kan thei thluh ding ih tio, Mirang ṭong ka run hmang mai. Pathian hi credit a pek. Phundang zawngin hminṭhatnak, lo len, upatnak, cawimawinak Naomi in Pathian a pek. Zumtu a thupi tuk, kan nunnak a thupi tuk. Kan parih thil a rung thlengmi ziangtinkim ah ṭhatnak kan donmi pawl ah hin maw, Bawipa ih ruangah, Bawipa ih zarah, Pathian hnaṭuannak ruangah a si ti hi Pathian hi sunloihnak per ding a si. Credit Hminṭhatnak kanmah in ham ṭekṭek ih hawl ding kan si lo, Bawipa ih hmin ah thlen ding thawn kan si timi hi Naomi nunnak ihsin kan zir dingah ka duhmi si. Cucu Pathian mi pawl ih an tuah ṭheumi si. Nehemiah nunnak khal kan vun zoh tikah ziang a ti? Nehemiah bung 2 cang 8nak ah, "Mi zaangfahnak neitu Pathian kut cu ka hnenih a um ruangah ka dilmi hmuahhmuah cu siangpahrang Bawipa in i pek ṭheh a si." Nehemiah hin Persia siangpahrang hnenah dilmi a nei. An khua le ram tundinnak ding hrangah maw? Cuih a dilmi hmuahhmuah cu Persia siangpahrang in siannak a pek ṭheh. A dilmi pawl a ngaihtuahsak ṭheh. Cutikah cun Nehemiah hmurka ihsi a suakmi cu ziang so si? Siangpahrang ka dil manah, keimah ih teimak manah, ka va zuam ṭenṭo manah ti lam a lang lo. Mi zaangfahnak neitu Pathian cu ka hnenih a um ruangah a ti. Bawipa credit a pek. Pathian sunlawinak a pek. Si lo maw? Ezra khal in ziangtin so a ti, ti a si len. Persia siangpahrang in tlun a siang, biakinn hrang bomnak a pe, mipi pawl Pathian thu zirhsiannak pawl kha Persia siangpahrang in siannak a pek ve tikah Ezra ih ṭong suahmi cu hitin a si. Ezra bung 7 cang 27, cang 28nak ah hitin a ti. Bawipa cu thangṭhat in um seh. Amah in hna a ṭuan ih hi bangtuk in Jerusalem ih a ummi Bawipa ih biakinn parah siangpahrang in upatnak a neih hi. Pathian ih zaangfahnak in siangpahrang le a ruahnak petu pawl le thunei zettu le a kuthnuai bawi pawl ih mithmai ṭha ka tong zo a si. Ezra in a fiang em em ih siangpahrang siseh, a kuthnuai ih bawi le siangpahrang in hnaṭuantu pawl par ihsin mithmai ṭha a ngah ih Jerusalem biakinn a ra tung ding thei maw? Cuang pawl a van hmuh tikah Bawipa ih zaangfahnak ruangah, Bawipa ih ṭhatnak ruangah a si timi hi Ezra in hmu fiang tuk ih Pathian a thangṭhat. Bawipa mi sunglawi le seh, zumtu unau, na nunnak ihsin Bawipa in a tuahsuahmi hlawhtlinnak pakhat a ra irhsuah tikah nangmah ih hminṭhatnak langter tum aw hlah. Bawipa sunlawih ringring aw. Bawipa na sunlawih deuhdeuh len Bawipa in nasa sinsin in a lo hmang ding. Kannih cu thil pakhat sunlawih, von tuahsuahmi kan neih deuh le kanmah le kanmah hmin langawkter hluaihlo hi kan paih thei tuk. Si lo maw? Cuti ka ti tikah kan tuahsuahmi midang va sim a sual ka tinak a si lo maw? Thinlung thiang tein kan relmi, Pathian sunlawinak a langsuahnak ding hrang kan relmi cu a thiang. Kan relmi ihsin mi in thazaang tla an rak lak thei. Ka rel duhmi cu mai hmin lang ding tumtah ih, mai hmin lang duh ih, mah ih tuahsuahmi rel hluaihlo. Si lo maw? Zumtu in kan hrial ding, kan ralrin ṭul zetmi si. Pathian mi pawl cun an hmaika ih hlawhtlinnak pakhat khat a rung thlengmi parah Bawipa an sunlawih ṭheu, Bawipa ih ruangah a si, Bawipa ih zarah a si ti fiang tein an thei si. Le cun himi Naomi ih a ṭong suahmi ihsin kan zir ding ih ka duh lehmi a pahnihnak cu ziang a si ti ahcun Boaz ih tuahmi ih ruangah Naomi in Pathian a thangṭhat. Boaz ih thil ṭha a rak tuahmi ruangah Naomi in Pathian a thangṭhat. Zumtu kan nunnak hi kan check awk ding ka duhmi cu Pathian ṭihzahnak nun kan neih ruang ih thil kan tuahmi parah Pathian rak thangṭhat dahtu hin um pei maw? Si lo sawm. Bawipa na ṭihzahnak ih ruang ih thil na tuahmi parah mi in Pathian thangṭhat hai seh. Maw kan nun dan ah mi in Pathian an thangsiat sawn ha? A va thupi ve. Na nunnak mi in an hmuh tikah, na tuahmi mi in an hmuh tikah, mi in Pathian an thangsiat ding ha? Ai, Khristian pawl cu hiti maw an um, tiah Khrih hmel na balter sawn ha? Maw na nunnak ih na tuahmi par ihsin mi in Pathian an thangṭhat ha? Kan nunnak ah va thupi ve. Zumtu unau, Bawipa ṭihzah in thil ṭha tuah aw. Si lo sawm, Bawipa ṭihzah in thil ṭha tuah awla cuih thil ṭha na tuahmi in nangmah an lo thangṭhat ding si loin van ih a ummi Pathian an thangṭhat ding. Pathian min sunglawi sin ko seh. Matthai bung 5 cang 16nak ah ziang a ti? Cuticun thil ṭha nan tuahmi cu mi in an hmu ding ih van ih a ummi nan Pathian kha an thangṭhat ding. Boaz ih nunnak ah a kim cutco. Si lo sawm. Ruth parih thil ṭha a rak tuahmi ruangah Pathian an thangṭhat a si. Zumtu kan nunnak ah kan thil tuahmi ihsin mi in Bawipa hi thangṭhat ve hai seh timi te hi, hitawk ah hin, thazaang ka run pe duh ngaingai si. Pathian hmelbartertu si hlah aw. Na tuahmi ruangah mi in Pathian rak thangsiat hlah hai seh. Cu hnakin na nunnak ah hin mi in Bawipa thangṭhat ding hi rak hmu sawn hai seh timi te kha hitawk ah Naomi ih ṭongsuahmi ihsin thazaang ka run pek aw duhmi a pahnihnak a si. Le an netnak ah cun, ziang ha sim ka duh ti a si len, hitawk ah Naomi in a van ṭongsuahmi ah, Boaz cu kan hrinpi kan sungkhat ngaingai so khaw a si. Kannih inn kilkhawitu ding khal amah a si, tiah a ti. Maw, hitawk ah hin bung 2 cang 1nak ah sungkhat menmen an sinak thu a tarlang ih, bung 2 cang 20nak ah cun sungkhat naite an sinak kha a tarlang ih, bung 2 cang 20nak thotho ah tlentu ding a sinak kha a tarlang. Kha sungkhat a rel dan kha a bang lo maw? Bung 2 cang 1nak hi cun Naomi in sungkhat a neih thu kha a run tarlang mai ih, bung 2 cang 20 enak kan hrinpi kan sungkhat ngaingai so khaw a si ti tikah leidan ih thisen zompi sungkhat an sinak kha a van rel. Sinain hitawk ah kannih inn kilkhawitu ding khal amah a si timi kha khatawk kha Mirang siar thei pawl nan rak zoh si le kan cu kinsman ti na ngan ding. Cucu kan Falam Baibal letling dang nan rak siar si len tlentu ti ih an letnak ta nan hmu ding. A umzia cu hitawk ih kilkhawitu ding a timi hi ziang ha si. An san lai ah sungkhat pakhatkhat an thih tikah an sungkhat nai bik pawl hin ṭuanvo an lak ṭheu. Khami pawl hin ṭuanvo tampi an nei. Hitawk ih tlentu timi, lole kilkhawitu timi, kinsman timi pawl in ziangvek ha ṭuanvo an neih ti a si len, a thi zomi ram leisak. An ram kha an kut sungin a um ringring theinak dingah mithi zo innsungsang hrangah sungkhat nai bikin a tlensak ding. Puithiam Hnaṭuan 25:25 kan hmu thei. Cuihsin leiba an neih tam tuk ruangah maw, leiba ih ruangah sal tiang ih va thleng ding an si len, hitawk ih kilkhawitu timi kinsman tlentu khan a va tlen ding. Puithiam Hnaṭuan 25:47, 49 kan hmu thei. Cuihsin a pasal ih a thi zomi parah mi in siatnak an rak tuah si len, phuhlei a samsak ding. Maw, phuhlei a samsak ding. Cucu Mipum Siarnak 35:19, 21 ah kan hmu thei. Cuihsin mithi zopa in leiba dong ding a neih a si len, hi sungkhat nai bik kinsman timi tlentu in khai a thimi pasal ih leiba khal kha a dong ding. Cuihsin a neta bik ah, ziang so, thurelnak zungah thu an va khing aw ih thu an rel a si len, a dinpitu ding a si. Culen tlentu ding, tu vekin maw, an pasal in a thihsan a si len, kha kha anmah ih va neih ding timi pawl hmuahhmuah kha hitawk ih kilkhawitu timi ṭongfang in ṭuanvo a neihmi pawl kha si. Cucu Pathian in Mosi hnenah an tuah ding ih dan kha rak pek fekfekmi kha si. Curuangah hin himi hi ziang ruangah ka run rel lang duh ti si len, kinsman timi hi tlentu tinak ai a si ih, maw? Tlentu tinak ai a si ih, Boaz hi Jesuh Khrih nang le kei in tlentu, thukam hlun ih a thlam ih rak lang ciatertu a sinak tak kha a ṭongfang rori khalah Boaz nunnak ah hin kan hmuh theimi a si. Le cumi cu, bung neta lam kan zohmi ah kan run sim peh leh ding ruangah ka ti hmuah khan ka van duh tawk ding. Le a thu kan sim kan phuanmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Si len thlacamnak.